Биэриибитин салҕыыбыт. Ол курдук, бу баскыһыанньа тохсунньу 13 күнүгэр бэчээт күнэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын инновацияҕа министрин солбуйааччы Чакур Николаевич Гаврильев. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда буоллун. Басылан туран оттон бу үүнээри турар бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Махтал буоллун. Дьылынан. Оннуттан ааспыт сылга туох ситиһиилэрдээх хаалыс. Мантан кэпсэтиитин саҕалыах. Оттон биллэн турар бу бэчээт күнэ диэн журналистар бары үрүлээх күммүт буолар. Онно үгэс курдук биһи сыл устата холобур 2010 сыл устата тугу үллээн кэлбиппитин түмүктүүбүт, наҕараадаларбытын туттартыыбыт уонна ити эппики курдук быйыл былырыын буоллаҕа дии үтүөлээх журналист диэн хаҥа аат күөрэйдэ. Онно ити коллегаҕа Сардаана Сивцева ылбытын, Мигалкина ылбытын эһи бары билэҕит. Ол курдук Уйбаан Хабырылаев эмиэ ылан турардаах. Ситиилэртэн эттэхэ биллэн турар бу эһигини хайгыам этэ. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа тэҥинэн үс ханаал таһаарар буолла. Ол курдук билигин ити Мамонт, НВК Саха уонна Якутия 24 диэн ханаалы бииргэ дьон көрүөхтэрин сөп. Ордук куораттарга ити нууччалыы тылынан тарҕанар. Уонна билигин көрдөрүүнэн олох инники кэккэҕэ дьаҕыт. Бастакы иккис ханаал хороҕор кыайаҕыт, сороҕор арый кэнники түһэҕит. Ол гынан баран онтон ити үчүгэй көрдөрүү дии саныыбын. Аны иккиһинэн биһиги улуус хаһыаттарын түмэммит улуус медиа диэн саҥа сайт арыйдыбыт. Ол аата улууска буолар хонуну барытын биһиги ол сайт нөҥүө республика таһымыгар таһаараммыт кэпсиибит. Ол аата биһи журналистарбыт хаһыакка эрэ буолбакка интернеккэ эмиэ үлэлиир буолан эрэллэр диэн ону бэлиэтиэххэ наада. Ити курдук оннотон ситиһиибит баһаам. Уонна оттон ити араас конкурстарга буоллун, күрэхтэргэ буоллун бичик кинигэ кыһата олус үчүгэйдик кыттар. Биһи журналистарбыт буоларын курдук наар инники күөҥҥэ сылдьаллар. Ону барытын биһи бэчээт күнүгэр түмүктүөхтээхпит. Бэйэбит бэйэбитигэр оттон эҕэрдэлэһиэхтээхпит диэн. Онтон дьэ бу туох уларыйыылар, туох былааннар бааллар? Онтон билэрги курдук былырыын биһи министиэрстибэбит сибээс министиэрстибэтэ диэн этэ. Билигин уларыйан инновацияҕа, цифровой сайдыыга уонна инфокоммуникационнай технологияларга диэн уларыйда аата. Ол аата биһиэхэ эбии бэйэбит кэккэбитигэр ити инновация диэн аата хаҥаны үлэлэтии, интернет технологиялар туһанан ити араас хаҥа тэрилтэлэри өйөөн, ити Майтона, ити Цинет диэн курдук тэрилтэлэри өйөөммүт биһи республикатыгар үгүрүү үбү тардыахтаахпыт, инвестицияламмыт. Ону мин санаабар олус сөпкө быһаарыы, холобур биһи бэчээт, телевидение эйгэтэ хибээскэ сыстыбыта биир курдук биһи ити быһа эфирдэрбитигэр, быһа трансляцияларбытыгар олус туһалаах буолбут. Ол курдук холобур биһи былырыын холобур ити бокса чемпионатыттан буоллун, ити мас тардыһыыта, аан дойду мас тардыһыытыттан буоллун, быдан элбэх трансляциялар оҥордугут. Бу сотору биир ыйынан эһиги хамаандаҕа эмиэ холобур Сахалиҥҥа бараары турар дии. Ити хибээскэ киирбиппит олус үчүгэй буоллаҕа дии. Ол таһынан өссө билигин мин көрөрбөр хаҥа инновация диэн киирдэ. Ол аата биһиги бэчээт журналыыстара холобур ити интернет эйгэтигэр сыстан оҥорон таһаарар продукциябытын биһи холобур хаһыатынан хаһыаты иһэргэ бэчээт иһэргэ өссө биһи бу интернет нөҥүө тиэрдиэхтээхпит. Онон буолана оттон сыл сорук турар диэн биһиги ити билигин батсаабы дьон хоту хоту туһанар диэбит да ол нөҥүө биһиги социальнай ситимнэр нөҥүө оҥорбут бородууксуйабытын онно тиэрдиэхтээхпит. Ол туһаган холобур НВК Саха икки сайтаах диэн минээн олору биһи дьон ханна биһигини ааҕар да онно биһи кэбэҕэстик тиийиэхтээхпит диэн соруктар тураллар. Уонна то биллэн турар биһи баҕабыт диэн бу хаха дьонно ыччата ааҕар буолуохтаах диэн. Ол туһугар биһи бары көмөлөһөммүт, үлэлиэхпит, сайдыахпыт уонна оҕону бэйэбитин даҕаны ааҕарга төттөрү ааҕар диэн муодунай буолуохтаах. Хаһыаты, кинигэни ааҕар онно биһи дьулуһуохпут диэн оттон баҕа санаалаахпыт. Оттон интернет үйэтэ диэн билигин мээнэҕэ эппэттэр, оттон аныгы тэтимҥэ, билиҥҥи тэтимҥэ бу хаһыат хайдах кэлэрий хоһоон? Вот эти этэн аһарбытым курдук биһиги журналистарбыт дьон ханна баар сиригэр ааҕар буолуохтаахтар диэн ол аата ыстатыйаларбыт бэчээт бэчээт холобур кинигэ таһынан биһи ону дьоҥҥо тиийиэхтээх холобур бу бичик кинигэ кыһата литерес диэҥҥэ холобур бэйэтэ кинигэлэрин атыылыыр босхо аахтарар национальнай библиотека эмиэ бэйэтэ сайтаах анна киирэн ааҕыаххытын сөп уонна оттон биир үчүгэй сонун диэн бу Август Васильевич бэйэтэ эмиэ этиэҕэ бичик кинигэ кыһатын генеральный директора бэйэтэ анал мобильный приложение диэн. Ол аата бичик кинигэ кыһаларын аны биһи интернет төлөпүөн нөҥүө ааҕыахпытын сөп. Билигин хайдыылаах уйаҕа наһаа түргэн тэтимҥэ биллэн турар оннук эмиэ гыныахха сөп. Угунан мин биир бэйэм биллэн турар бу кумаахы ытын кумаахыны маннык арый-арый ааҕарбын быдан ордоробун. Ол гынан тутан олорон аха. Ол гынан баран биллэн турар тэтимнээх уйаҕа биһи цифровой хайдыга диэн мээнэҕэ эппэтим. Туох барыта билигин сыыпараҕа киирэн эрэр. Туох барыта сыыпара диэн улаата били интернет нөҥүө, түргэнник ааҕар нөҥүө барыта киирэн эрэр диэн. Ол тэтимтэн биһи хаалбаккабыт, бэйэбит саха тылбытын онно чөбаата киллэрэммит тарҕатыахтаахпыт. Эҕэрдэҕин баһаалыста. Биллэн турар, оттон бу күндү биир идэлээхтэрбин, доҕотторбун, атастарбын биһи бэйэбит анал идэлээх бырааһынньыкпытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарыам этэ эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиилэри, саҥаны айаҥ, айыҥ тутуҥ уонна олоҕо кытта тэҥҥэ хардыылааҥ, бэриниилээх ааҕааччылаах, бэриниилээх көрөөччүлээх буоларгытыгар мин ыҥырабын уонна айар үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри. Сөп, Чукун Николаевич кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтал. Өссө төгүл үүнээр турар бырааһынньыгынан эҕэрдэ. Махтал.